Jak to mówią, niech wygra lepszy. Witam serdecznie. Są ze mną Izdin, siema Izdin. Dzień dobry. Ja jestem! I jest Bonkol też. I co? Mapa, klimaty takie taco. Może nie Taco? Hemingway. No, co tu w ogóle Kurde. jest na Robak środku na takie... betonie, Robak na betonie. No No, i moi no, co tu drodzy. dużo gadać, no. Walka No i trwa, gramy, no. no. Walka trwa. Ja O, pierniczę. już jest. No, moi drodzy, tak Pierwszy- będzie wyglądał cały mecz. Pierwszy strzał, tak zwany ostrzegawczy. Powiedz. Pojazdy są! No, są. Dupcia. No, tu dawać. Kto będzie teraz ruszał się? Bengal. Znam typa. Coś mi to mówi, no. A, No dobry. dobra, więc powiedzmy coś o trybie. Można tworzyć, także to jest ten tryb z craftingiem. Są fajne bronie, są kilka nowych, to możesz pokazać tam. Na przykład W ogóle- jak jest ta bateria, no. jest fajna. W ogóle strasznie dziwnie ta mapa wygląda, jak się maksymalnie oddali, tak jakby ona w jakimś oknie była. Bo u góry No, jest takie Bo tak jest. odcięte, no no. Dobra. Czary mary. Dwie fujary. Twoja to twój O, ale nie wolno brzydko mówić. Ale ja pana nie obrażałem. Co to będzie za nalot? Mojego Ericha, No. panie Może kolego. to był Erik Steinbach. Dziadek słynnego Kamila. Mhm. Kurde, no... To tak zwany wet za wet. Nie. What vet? Aż tak podskoczył. No i co? Jeszcze żyje, dobra. To teraz co? Izdin, pokakla. Teraz musisz komentować, co będziesz wykonywał za ruch. Proszę, no. Klikam A. Manewr Dobra. wełnianej czapki. Ej, ja Następnie bym- ty byś klikam się D, idę nadawał- w prawo. Mhm. Ty byś się nadawał jako komentator CS-a, nie? Mówisz? No, bo bardzo jesteś taki wygadany, Na banana. energiczny dzisiaj. Na banana ci wyszedł. Na banana! No nie no, jak można takie coś? Makowca się nawpierdzielaj. Człowiekowi na głowę dynamit postawić. Człowiek robak chyba. To może ksiądz robak jest? Ten słynny ksiądz Robak. Ja. Do dupy takie coś. No i to wiadomo. No o co i chodzi. zaś. No i tyle. No i wuj, no i cześć. No i... O! Cockblock, Choćby nie... bo wyrwiesz! O kurde! O kurde! O! Ja pierdolę. Popaliło. Kurde, kiedyś był taki film Helikopter w ogniu. Nowa Takie wersja. rzeczy tylko w Czoł- Gliwicach. Czołg w ogniu. Takie rzeczy w Gliwicach. No, Ziga. Ja, w jakim on... Ale fajnie, możesz strzelać spokojnie. Uwaga. Tylko gdzie ja tam spadnę? Jałkiem ruszaj, nie? Nie, no nie skacz, bo tam masz Nie no, minę. nie... No ale to... Panie, no... Miało. No i musisz ruszać Dobra, jak ju- strzelam ju- pierwszy, lololo. nie? No, fajna sumie- fizyka, lubię to. Dobra, uwaga. Nie masz gitarę przed sobą. O kurwa. No. Jak on tą minę wrzucił do siebie? Coś Widzisz, tam- podsumował. Coś Jesteś tam bez pykło. Kurde. Cabby. What you gonna No. do? O, O, widzę, że gruba rozkwina. Dobra, no to ja sobie tutaj odpowiednio częstochowski zrobię program crafting. kosmiczny. Mhm. Goniu gonciarz. No, coś tu będzie. O! I to jeszcze przy selfie. Nie! Dobrze. Szkoda To hopa, musiało być znaczy, no. najlepsze selfie. Glizdy. O ty curwo. Dobra, patrz teraz. Wyższy stopień zarządzania. Uuu. No, Co to no i- za- No, Lej dobra. zagan. no i Dobra, porobione. Moi drodzy, ja kiedyś muszę wam powiedzieć historię. Kiedyś byłem Murzynem trenerem grałem owiec. w kosza. No tak. By? Oż ty cu... no. No, dzięki. Dobra. Proszę bardzo.
O. O. Co by tutaj... To by tutaj... Dobra. Mam Dobra. jedną Mam koncepcję. jedną koncepcję. Antykoncepcję. Kurde. Nie wiem, czy żebym się nie przeliczył. No, A! Mierzone. mierzone. Ja bym to tak rozwiązał. Za tą Pokojowo. za poprzednią rozgrywkę, tak? Że musiałeś na to patrzeć. Tak. Niklas, jak Obama. Dostaniesz nagrodę Nobla Nobla pokojową. pokojową. Bo tylko 2 wormsy zginą. A nie, nawet nie. O, jak tam Żaden nie fajnie. zginie. Eugen i to, a jak tam sobie. Nie, Izzy, nie wierzę, że to zrobisz. I'm coming Ty home. prawie ze Śląska? Naprawdę? Człowiek prawie ze Śląska. A, No, mam nadzieję, że tylko zachowawczo to zrobiłeś. odpali No się. powiem Odpali. ci... Kurde. Ja, porobione. A nie, daleko jest jeden od drugiego, ten Eugen przeżyje. No, oj, wyżył. Dobra, morda rapery już. O, to ja. O, to ty. Plum, plum. Bloom? Ach. Siema. A nie, po co? A. Kurde, Co to za... kombinuję za bardzo. Dobra. Moi drodzy, nastąpił czas ogarnięcia. A, ładnie siądą we dwójkę. Ojej, jeszcze biedaka sponiewierało. No szkoda robaka, no. Ale jeszcze Mógł zaraz. drążyć. Mógł drążyć, no. Co on powiedział? Is that my boner? A nie i bonus? A, boner. A, przepraszam. Może się pomylić. Można się pomylić. Który to pełzacz? A, tutaj pełzacz. Ty, zostaw tego Jasia. Wiem, ale nie powiem. No, wskocz jeszcze tam, powiedz. No tak bym planował. No patrz jaki gupol. No nie wierzę. Może coś z tego będzie, no. Ładne kwiatki. Ładnie Coś tam poszło. Ty frajerze. Jak śmiesz. No nie umarł, no. A kto umarł, ten nie żyje. Mi się to podoba, że u Izdina oni ciągle gadają, a wuja robią. O, Ło! kurde. Wrócił. Mogło być źle. Plan był dobry. Aż zadzwoniło w kościele. No. Na roraty. O! Nie wiem jak działa moździerz. To może się kurde zabawmy. Strzelmy se w nogi. Nie no, tutaj jest słabo, bo... A co spróbujmy? Dobra, sprawdźmy to co to jest. No. Spoko. Chyba działa. Nie no, spoko nawet. Ale on taki Aha, bo on się rozwalił na kawałki, tak? Ja. A to ten tutaj. Super Ty miejsce. masz... Hopie... Co ty masz za wela? Dauerwela. A to ty musisz się zapisywać jak te wszystkie co tam robią, to trwało, ja? No. Jak gdzieś na 7 rano, sobota i jest kolejka na 4 baby. No nie! Kuredy. Dobre to jest. Dobra, dupca to. Dobra, ile można kombinować, nie? Samobójstwo. Niklaus, What? Ty gamoniu. zapomniałeś, że zamknięta mapa. Zapomniałem, że tam u góry jest jeszcze coś. Kurde, No nudy, no. no.
Możesz wejść do O, budynku? mordę. A nie, u góry. Ty, bo się zablokowałem, co nie? Naprawdę. Weź zmień Wormsa. Masz chyba takie zmiany Wormsa. No ale muszę stąd wyleźć, ty. A, to pieprz tam. Pieprz to, ważne, że ja ci będę mógł łatwiej namierzyć. No nie wierzę, prawie. Zamach na Matiego został przeprowadzony. Czekam aż, Tyś go opluł. czekam, aż mu się zwali na łeb. No na pewno. No, zwalić W na łeb niektórych nic przyjemnego. No właśnie. W niektórych kręgach niektórzy czekają tylko na taką sytuację. No dobra, no. To jak to zrobić? No to tego bych porobił. A nie, dobra. Zróbmy tak. Helikopter w ogniu, taki film był, moi drodzy, polecam. Ten trochę jest taki w iskrę. O ja. Wydupiam. No najmniejszych szans. No. Najmniejszych szans. Rozerwał go na strzępy. Dokładnie. Black Hawk Down. Z tego zagrania można Panie, wnioskować, ja pana że nie tylko down. obrażałem. No właśnie. Już? Dokop się do niego. Nie wyszło. Ej, ale ten czołg widzisz, że jest sowiecki taki, nie, No bardziej jest chiński. koreański. Taki z No to- gwiazdą czerwoną. Albo to koreańscy czy Chiny? Chiny miałem też taką. Nie wiem. Nie Bardzo- no, Chiny to mają na czerwonym tle. Złote. Wszystko, gdzie jest czerwona gwiazda, generalnie jest B. Nie polecamy. No w zasadzie. No tak. Bądź na przykład inne, jak to się mówią? Ja mam to zawsze się też mówi? szczęście, że ja mam czerwony kolor drużyny. No to akurat. Panie, co Wiecie, pan? to... Ja pana nie... Ja pana nie Ja pana nie pobudzałem. strzelałem. Niklaus, jesteś gotowy? Co to jest? Uwaga. O kurde, będzie liczony. Patrz pan. Odbiję od ściany. Chcesz zobaczyć? No nie, No nie dajesz. chcę. Patrz. Patrz. Patrz to. LOL! O nie. Ach. Nagrobkiem w głowę. Ach, fuck. Ja i ten biedny Eugen. No żal mi gościa, ale co ja mam tu nim... Ej, szłoby nie, bo tu se swoich ubiję. Jakby to tak... Dobra, zobaczmy tak. Niklaus, jak nazwiesz ten granat? Wylew granat. Nie, no Dla dostałem. Jasia. A! Pomoc dla Jasia się pomaga. Armia przysłała. No, halo. O kurde. Mechałkę. Mehehe. A ten znowu będzie próbował. Ros 27, no i no Ros. Czekaj, no. Trzeba to zrobić kurde tak, no niestety. Mogłeś sobie od razu w jaja strzelić, kurde. O, w gówno. Ja. O, już się rzucił. Jak Już dzik. crafting robię. Uuu. No, nie zapowiada się to dobrze. Już czekajcie, crafting sobie robię, tu wszystko jest gitara. To dobre. Ja ci pomogę, dobra? Masz, trochę ci tu rozwaliłem. Dzięki, dzięki. Najważniejsze, że przeżył. Tak jest. Ja, Helmut. A nie jest to ten, co jechał po ten czarny napój? Jaki czarny napój?
Bo był taki, co jechał na rowerze po Terenowy. Pepsi. Aha! Kurde. Helikopter tam. O! No nie wierzę. Kurde. No dobrze, Mam zdupcił się. problemy z nacelowaniem. No właśnie, W pewnym wieku... moi drodzy, jak wam kobieta powie, macie problemy, to już macie duże problemy. Niklaus na szczęście tego nie słyszał, bo jeszcze gdzie tam do małżeństwa? A! Gdzie tam do Panie. trzymania za rękę nawet jakiegoś? Gdzie tam To do trzymania, obrzydliwe. skoro my się na razie robakami bawimy, Głaskamy robala, to to jeszcze nam nie ma o daleko. czym gadać. O, Izdin. Ej, ten w ogóle ja mam wrażenie, że on nic nie zrobił, ten Kabi u góry. No, w sumie to jest takie wyobcowany Idzie. taki tam stoi. O, coś będzie. Tururu. Ja słyszę tą tam muzykę z Mission Impossible teraz. Nie umiem do tego zanucić. No. Pa, będzie. Bo to jest taka ten... Tun, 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 tun. Jak tyś tam wpadł, na mapałę poleciał do tej kurde studni. No to nie jest za cudowne miejsce. Z Rocket League'a się zrespił. Ja. No, z Rocket League'a. Je dorobił, kurde. Złodziej. No panie, co pan? Morda. O! Kurde! O kuźwa. Samochód Ja. skakany. Moi drodzy, to jest samochód skakany teraz, patrzcie. Hmm? O! O, Co- stur. A, morda. No, czas. Nie, co się stało? Czas. Tyle? Nie Czas. uderzyłem przecież w tego Ojgyna. Ja, ale to nie idzie rozjechać. Nie, Tylko- ja byłem wykopać się da, wiesz, że tak jakbym robi kopyrtkę. No dobra, ale... Ale właśnie nie trafiłem w Ojgyna, no. How are the markets doing? Nie, no. Klasyka. No licz. This weapon. No nie wiem, no. Niklaus, It's all tax. Szanse niby są, ale... jak Niklaus ci przydupi z granata, to aż ci się kurde przyrka przypomni, stary. Closing. Uważaj, patrz. No, to było dobre. Trochę za O letko. kurde. Nie No ma. nie! Dobra, mogło być gorzej. I patrz, i coś ty tą budkę z kebabem rozwalił. You better No, hit pres record on your islamizacją Europy, jak to mawiają. No i co? To nie jest fajne, że my nie widzimy wnętrza tego budynku w jego turze. No Nie nie. wiem, czy to jest jakiś zamysł, czemu my go nie możemy widzieć, bo wiesz, to... Nie no, wiemy, w co sumie tam ma się to dzieje, sens, nie? no bo no nie ma nas tam z nim, to nie widzimy co jest w środku, a on jest, to widzi, no nie. I'll serve you a dish of fresh cooked meat. I'm a lyrical shit No. on the top of my game. W dupę, kurde, w tył czołgu, stary. To ten najczulszy Ty punkt. gra... Insurance. Zbiorniki. Zbiorniki. To ty się, kurde, w pęcherz uderz. Pełny pancerz. Pełny pęcherz. Walny, kurde, w zbiornik. O, jak tu mi przykro. Dużo lepiej. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No, No, za krótka lina. to jest też problem częsty. Smacznego. O kurde. No, Czy będzie zatopienie? nie wierzę. Ja. Ej, oszustwo, moi drodzy. Fuck you in your mech S. Kurde, no nie wierzę, no. To invest. Ziga. Co za mechaniczne pomarańcze. To jedziemy. No nie tak to miało być. No. Dobrze. Nie dobrze. No nie. Cockblock. Oj. A wyjada. Klaus, dupsto. Nie wyjada. Nie rób gańby, wyłaś.
A weź Petra, niech Peter na ta wieżyczka wejdzie. No nie, Wyszczelić tak. Petra. Ja. Robal Space Program. Czy tak tobie stawy kolanowe A to skrzypią? dupca co. Tak. Ej, a ten jeden se tyłu tam napił, Peter. Ja. My boots are on fire, that's one thing you No learn. nie, You better Kabi. get protected or you're gonna get burned. No jak ty tam wskoczysz, Zdin, próbuj. Mówisz? Nie To ma jolo. wuja. No. Próbuj. Nie, O! Kurde bele. A! O, w mordę! O, Coś w ty mordę. zrobił! warzywo miesiąca. Wrócić. Brawo, warzywo. Tego się nie spodziewałem. No to było zaskakujące. To autor miał na myśli. Szkoda hopa, no mógł pełzać. Dupnij go spacją. Ty już Nie. mu tam nie podpowiadaj. Uuu. Kurde. Ja pierdzielę. Uwaga, Helmut. Wali Co się w czoło. wydarzyło? Zaburzenia Uderzyłem cię. grawitacji. I'm gonna be all out. Eugen, Borocek. Co on tu ma zrobić? Szansa jest, no. Ale... Aha, bo... All manage Oh. this remotely. O. Kurwa. Brawo, Mika. Cio. To make a deposit. Can I get a rule put in here? A tam nie ma przejścia! A, to dupca to. No co to ja mogę zrobić, no? Tak se zrobię, o. Fajna akcja. Ej, zostaw gitara. O. Struna pękła. O, jak zaziewał. No. Ile można robić? Ile można? One thing we've learned, you better get protected or you're gonna get burned. Nie, zostaw Mateuszka. Mateuszek już taki, kurde... Wymęczony. Wiesz co, no nie możesz tak robić, no patrz go makaka. Nie no, panie, co To pan? jest inspektor, ja ci mówię, to jest... Style up on demand. Ty Show you the curwo. brand with the back of my hand. No i serdeczny 07. Tyle miał HP, a Patrz. mógł pełzać. Kolejna wody. próba. Ja tam wskoczyć muszę. Czekaj, to się uda. Patrz teraz. O! Co? Co tu się wydarzy? W końcu. Oż ty pało. With the finesse of a 50-stone canary. I don't know why you're sitting there looking quite so contrary. Lol. A żebyś spadł. No. Uderzyłem. Ło, to tak niby nie wygląda, ale to bardzo dużo zadaje, nie? No, tak jak. He. No, i co teraz? Na dole Kop- tam jest. Nie, morda, tam cicho. Zdrajco. Wal w niego. Nie, w tym budynku są... Tam są sieroty. To jest dom dziecka. Mm. Dobra. Musi dojść do wysiedlenia. No nie no.
Jak Nie. można? Jak żyć? Stary, powiem ci tak. To się musi udać. Nie. Tą akcję planowałem od dawien dawna. Kurwa! To już ci powiem. No dobra Zatajuj. akcja. Patatajuj. No, skocz wysoko. We have the absolute advantage. Jezus Maria, ja tu z nimi zostanę na zawsze już. Forever. I'm avoiding another downturn. Nudy. Uwaga, pojazd! No i co pan zrobisz, panie Niklaus Pieron? Powiem ci tak. jak się Nicolas zamknie, Perron. Pan się zamknie, pan zobaczy. A, tam takie gówno, kurde. To jest poważna bryka. Ty się uparł. No i po co ci to było? To i się zblokowało. Wanna buy some bombs? O kurde, Nówka sztuka. o kurde. Zapomniałem. O. O. Nie no, nie wierzę. Ale zajebisty jest ten samochodzik. Można naprawdę daleko polecieć nim. Weź se go wypróbuj, Niklaus. A chyba nie wyjedziesz stąd. Nie no, ja tak bym wolał. Na klasykę byś chciał. No, no jak Sowieci, nie? W 45. To jeszcze nie jest takie łatwe, ale niech będzie. Naprawdę, LOL! naprawdę. Weź mnie od razu tam do trumny, od razu mnie wkop. To był dobry wykop. Ale to na milimetry chyba nie dostałeś obrażeń. No, No nic, gratulacje. no, A tak szczerze, wal się. no to nie wiem ile to trwało. Wymęczyłeś mi robaka. No nieważne. Moi drodzy, zostawcie łapkę w górę za te przebojowe boje i za wymęczone, wygłaskane robaki i tyle. Dzięki wam za grę, dzięki za oglądanie.